Идалай кьулухъ Исади инсанар ахъай тавунмаз тилмизриз луьткведа акьахиз лагьана ва абур Галилеядин вирин а патавай Бетсаидадиз вичелай вилик ракъурна. Инсанар ахъайна, Ам дуьаяр ийиз пелел хкаж хьана. Няни хьайила, тилмизар авай луьткве вирин юкьвал, Иса лагьайтӀа, ялгъуздиз къерехдал алай. Исадиз кьусуйри тилмизрал гуж акьалдарзавайди акунай. Куьз лагьайтӀа, гар луьткведиз акси тир. Экв жедай кьиляй Иса вилерай тӀуз абур галай патахъ фена. Ам луьткведилай алатна финни мумкин тир. Амма вирелай тӀуз къвезвай Иса акурла, и кар чпин вилерикай карагзавайди хьиз хьайи тилмизрай кичӀела гьараяр акъатна: «КӀевиз акъваз, им зун я, кичӀе жемир», — лагьана Исади. Ам абурун луьткведа акьахайла, гар секин хьана. Тилмизар лап мягьтел хьанвай. Исади гзаф инсанар вад фалди тухарун гъавурда абур гилани гьатнавачир. Абурун рикӀер буьркьуь тир.